Ол бир джолдан сорулгъан затыбыз никяхны юсюнде. Биз айтхан эк, мазхабда айтдыла джашла къалай болгъанын, никяхны юсюнде. Алай а былайда бир талай затха былай бир айырып-айырып соргъа излегенле да, аны ючюн соргъанлыгъымыз. Сёз ючюннге, юйлендиле, юйдеги юйленди. Алай а не тюрлю да хапарлары джокъду никяхдан. Энди бизни джерледе ол сейирсинирча затды. Потому что юйленнген сагъатда джаш да, къыз да къайда болса да тауда кеслерича юйленмейле. Ол джандан джыйын келеди, бу джанында джыйын алларына къарайды. Ол затны киши эсгертмей къоймайды. Миллет кёбдю, никяхны къайдан билмей къалырча тюлдю бизде. Ну, билмедик да къалдыкъ дейик. Не тюрлю да ол затдан хапарсыз болдула. Динде никях этилирге керек болгъанын билмедиле да, ЗАГС-ха бардыла. Аланы ол затлары, сёз ючюннге, зинагъа тергелмей, тюзюнгю джашагъаннга саналлыкъмы, тергелликмиди? Руслан. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Энди, сен айтханча, бизни миллетде ол затны былай башха джыйгъан къыйынды. Адам никях этерге керек болгъанын билмей къалгъаны. Алай а кертиси бла да аллай адам болгъаны болса, никях деб эшитмегенди исламны, къайдам, кёб болмай алгъанды. Неда аллай бир къарангылыкъда, джахилликде джашагъанды, никях этерге керекли болгъанын билмегени. И ол билген, къайдам, ол мадарына кёре билген затын барды да этди, барыб, къайдам, ЗАГС-да регистрировать этди немесин, юйдегисин. Ол сагъатда шериат бу затха къалай къарайды? Шериат бу затха, энди, айтханыбызча, биринчи бериуледе айтхан эдик да, Абу Ханифа мазхабда тиширыу кесин берирге боллукъду деб. Бу тиширыуну да алыб барыб, сёз ючюннге, биргелерине эки муслиман шагъат да болса, анда мен чыкъдым, бу да мен алдым деген сёзле да айтылсала, Абу Ханифа бла аны никяхха тергерге боллукъду. Алай а ЗАГС-да, къайдам, сен чыкъдынгмы, сен алдынгмы деб соргъан мен кёрмегенме. Телевизорда, киноладача болгъан джашауда мен кёрмегенме. Бардыла, къол салдыла, кетдиле. Бардыла, къол салдыла, кетдиле да. Алай этилгени болса, ол никяхха тергелмейди. Ол никяхха тергелмейди. Алай а не барды былайда? Бу адам ол къарангылыгъы себебли, джахиллиги себебли зинада джашагъаннга саналмайды. Бундан зинаны наказаниясы сниматься этилген этеди. Сабийлери да бунга джазылады. То есть атасыды деб, сабий тууса, атасыды деб бунга айтылгъан этеди. Зина сабий, ГБШ сабий деб джазылмайды. Алай а билгени бла була бирге джашаргъа джарамайды. Билди никях этерге керек болгъанын да, къайдам, 10 джыл ётгенден сорамы билди, эки кюн ётгенден сорамы билди, андан кёб, андан аз, башхасы джокъду, билгени бла ала бирге джашаргъа джокъду эркинликлери, орталарында айырыргъа керекди бу экисин, була никях этгинчиге дери. Андан сора никях этдиле, джашаргъа боллукъла биргелери. То есть мен, алай айтайыкъ, ол юйдеги билмей турдула, ну, этдиле, ЗАГС бла джашаб турдула, артда динден хапарлы болдула, эшитдиле, кертиде никях этерге керек болгъанын билдиле. Аны билгенлей, ол кюнден ала неме этмезге, бир-бири бла джашамазгъа керекле никях этилгинчи. Хо. Джангыдан баралла имамгъа, никях этелле, андан ары джашаб башлайла. Хо. Тамам. Аллах разы болсун. Экинчи соруу, сёз ючюн, коммунистлени заманында бу затны просто бир талай кере тинтгенле, аны ючюн неме этгенлейим. Коммунистлени заманында кёб адам, билебиз да энди кесибизни аталарыбыз, аналарыбыз намазны борч деб билмегенле болгъандыла. Оразаны борч деб билмегенле болгъандыла. Ким сюйсе, ол тутады, ким сюйсе, ол этеди намазны. Неда, къайдам, къарт болгъандан сора, бир 60 джылдан сора этерге керекди, андан сора этерге керек намаз деб билгенле болгъандыла. Энди ол затны эшите тургъанбыз. Никяхны да адамла билгендиле, сёз ючюн, никях барды деб динде билгендиле, алай а ол затха алай къарагъандыла. Къайдам, ким сюйсе этеди, ким сюйсе этмейди. Аны борч деб билмегенле, ангыламагъанла, обязательный, къайдам, аллай зат этерге керек деб билмегенле. Мен айтмайма немени, аллайланы да таныйбыз. Сёз ючюн, коммунизмге терен сингиб, ичибизде аллайларыбыз болгъандыла, иш этиб, кёргюзтюб, никях этерге керек болмагъанын кёргюзтюб, демонстративно, къайдам, немеге барыб, ЗАГС-ха барыб, ол никяхны иш этиб, этмейин этгенле болгъандыла. Энди ол, Аллах бла сакъланайыкъ, ол никяхха не тюрлю, къайсы, къалай да, джокъду анга оправдание. Джокъду ол адамгъа, ол зиналыкъда джашайды. Но адам билгенди, алай а аны борч деб билмегенди. Ангыламагъанды, сёз ючюн, борч деб билмегенди. Сюйген этеди, сюйген этмейди деб алай билгенди да, ол аны учхара къалгъанды ол заты. Муну халы къалай болады? Ахмат, Аллах разы болсун. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على خير خلق الله. Энди бу вопросну биз Египетде эм уллу алимлени бирине соргъан эдик да, джууабы алай болгъан эди, хаджи. Ол коммунизм заманда, ол джахилни заманында джашаб, билмейин, борч болгъан, неда ол халатно относиться этген эселе, дейди, ол затха, и ала ол никяхны адетлериндеча, ол джыйын келиб, ол барыб, ол неме этиб, адетлериндеча ол никях этилген эсе, ол никяхны действительныйге санайбыз, дейди. И джангыдан, даже артдан борч болгъанын билселе да, переделывать этерге керек болмайды ол никяхны. Аны действительныйге санагъан этелле. Миллетни ичинде джюрюгенича, джыйын келгенди, миллетге баян болгъанды, неме болгъанды, борч деб билмегенле. Ол заманда никях хошаш болуб къалады. Къабыл этелле, андан туугъан сабийле халал. Тамам. Алай а никяхны борч болгъанын да билиб, иш этиб ол затдан бир джанына тургъан адам, ол уже зина. Не тюрлю да ол зина болады. Аллах сакъланайыкъ.